engcwabeni eqondeleka apho Yesu ebelekwe khona. Ngoba inhliziyo yakhe yayibuhlungu nangaphezulu konke uYesu ebebethele. Ngoba umuntu xa efile sesiyomngcwaba siyaxoxa ewe mongameli ukwazi ukuba simbeke khona. Kodwa khonto inosibonakalise ngokuthi ufika aphelelekwe khona ufike ndinombono ke wanoma. Okokuqala ndifuna sijonge umonde wakhe ngoba ithi iBhayibhile ubeshiyeke yedwa phezu kwengcwaba ejonge ngaphakathi abilele khona inkosi engashukunyiswa kukungamboni Yesu kodwa ikhangele kanye kwindawo ukuthi esajongile elila njalo alila enjalo avelizwi evilizwi emva kwakhe limbiza ngegama athi engajonganga ngemva alivilizwi elimbizayo okokuba lilizwi likabani angathandabuzi asabele nomama kuthiwe kuye Mariya ulilelani athi okokuba uyimthabathile ndixelela indawo ombeke kuyo ukuze mna ndiyomthatha mna masiqaphele ixesha afike ngalo Yesu kulo mfazi phezu kwengcwaba. Ufike kanye ngexesha bomama lokudandatheka kwakhe ngoba uYesu wethu njalo ufika kanye kuthi ngexesha lokubulaleka kwethu, ngexesha lokulila kwethu inyembezi avele Yesu asibuze umbuzo wokuba Yesu wethu ufika ngexesha esisezinyembezini esilila ngazo afike kuthi asithuthuzele singengathi sivuma ingoma endakhe ndayiva ivunwa ngenye imini. Kanti uYesu uyandibona xa ndilila njalo wandibiza yena wathi yiza. Ngokunjalo uwethu Yesu ixesha lakhe kanye elokufika xa kanye sezinyembezini. Umveka umntu ombonileyo uYesu njengoMariya etshintsha ingoma esithi ndandikhululwe nguwe entolongweni yam, seliqhawulwe nguwe ikhamandela lam, futhi sengivuyisile ekulileni kwam. Unjalo uYesu.